Koordenadór ZEESM, João Gonçalves, informa, governu deside ona muda Zona Ekonomia Espesiál Merkadu Sosiál ba fali Zona Ekonomia Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno RAEOA. João Gonçalves ba jornalista sira, hafoin remata enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu, segunda-feira, loron 19 fulan Fevereiru ne'e. Nia afirma, iha enkontru ho Primeiru-Ministru ne'e, atu aprezenta planu servisu kona-ba dezenvolvimentu RAEOA iha futuru, tanba Konsellu Ministru hili nia nu'udar Komisaun Ezekutiva ne'ebé sei servisu ba estabelesimentu Zona Ekonómika Dezenvolvimentu RAEOA. Ha'u ho Prezidente Autoridade RAEOA nian, ami simu ami-nia tomada de posse iha dia 31, i komesa dia 1, ami hahú servisu kedas iha ne'ebá. I com certeza, primeiru ami sei buka estabelese, tantu ami na'in-rua nia fatin servisu iha ne'ebá, buka servisu fatin, buka ekipamentu, buka, portantu, mobiliáriu sira ne'ebé mak presiza, transporte, nia planu de traballu ne'ebé ha'u mai aprezenta ona ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Imi hotu hatene katak ha'u, Konsellu Ministru hili ha'u para atu lidera, portantu, Komisaun Ezekutiva ne'ebé mak sei servisu ba estabelesimentu Zona Ekonómika Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno. 12 meses para halo servisu ida-ne'e. Ha'u sei esforsa para antes de 12 meses bele remata servisu ne'e, hodi mai aprezenta ba iha Konsellu Ministru. Planu servisu maka, primeiru, antes de tudo, ami sei halo relatóriu Estadu Rejiaun nian. Sei halo relatóriu Estadu Rejiaun nian, hodi haree atuál situasaun, saida mak halo tiha ona. Hodi nune'e ami bele planu saida mak presiza halo tan iha futuru dezenvolvimentu RAEOA. Wainhira ami halo tiha relatóriu Estadu Rejiaun, maka ami bele prepara planu dezenvolvimentu ba Oekusi nian. Maibé ita kuandu prepara planu ida-ne'e, ao mesmo tempo ami sei prepara enkuadramentu legál para estabelesimentu entidade jurídika ida ne'ebé mak sei kaer dezenvolvimentu ekonómiku Oekusi nian, hodi troka ZEESM. Ne'ebé ami sei hanaran ZEESM. No sira esforsu, molok fulan 12, servisu ne'e remata ona, no sei lori mai aprezenta iha Konsellu Ministru, nune'e planu ba servisu, primeiru halo relatóriu Estadu Rejiaun nian, hodi haree situasaun atuál, saida mak halo ona, hodi bele halo planu, saida mak presiza halo tan ba futuru dezenvolvimentu RAEOA nian. Ao mesmo tempo, sira mós prepara enkuadramentu legál ba estabelesimentu entidade jurídiku ida ne'ebé sei kaer dezenvolvimentu jurídiku nian, hodi troka ZEESM ba ZEEDOA. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.